Eeeh, qui io Ecco, va a prenderlo Anna's game Eeeh Da Eeeh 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 Dei Eeeh Quattro! Sto facendo un bravo, che loco Sto bravo fuori, sti esperando Sto bravo tambien Sto capturo bravo, questo significa che tu non stai in bravo Se me laggeo, se me laggeo, se me laggeo Te descargue ese clip menor, tu me diste disparando Yo te descargue ese clip menor, mira